bái. No, no, no. Marketor mazé saiyó no, ene marketor muúntu añçi zailé mottor. Kene itte dhake, kene itte dhake, kene itte dhake. Accá. Kene ikká thaner, kene ikká thaner, kene ikká thaner. Mazottú longigán fáçi zargói. Endilla eggúa marketor mazé ham asé bái. Hé? Ó, ar giya marketor muúntu, don muúntu zailé mottor hoó de. Ki lagibó? Ki lagibó hoilé tuñí ki zuab diba? Cólo bái. Báiyain, añáttu ekkán hoór lage. Ó, aiyó, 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 añár eçé aiyó, añár eçé aiyó. Aiyó, eçé asé tó hoto dhoilla dizainor. Bout dhoilla asé. Aiyó, aiyó, loba, loba, ene, dam, dam, ene. 10-20 fis keén goijjé, tuáñr muúntu orot gorí dháli di félai. Te tuáñttu dile mone hoódde noloibólla. Tuñí córmot bazi hámaká loi féla forer. Há? Ar kiyá manúic asé de hoilla hoi faro na? Ki lagedde éilla hoilé? Na bóle, ó bái, añáttu uggúa sígar lagedde. Horor duainnattú sígar asé né honó? Horor duainna sígar di faribó né? Horor duainna honó fan di faribó né? Ar uggúa maincé aññí nizor sukú dekkí de añçi zargói de horor duainna hoódde. Ki laibó de bái? Ite hoódde añáttu 1 kezi mas lagedde bái. Te hoi moto uzu namazi dekkí. Mani baiththá hotát muúntu añçi zailé fusár goijjé tuáñttu. गजब बेइज्जती है। Ki lagibó de? Te hoilé mottor bout fáca goré de manúic nái nuwa. Hóde uggúa bou lagibó de. Te hoilé ki zuab dibo? Zuab dibo rasta asé né honó? Nái. Tarfore ikkáttu añçi zouk ba ikkáttu añçi aiyók, ukkáttu zouk. Óde óde fusár goré de ki? Ki lagibó de? कैसे कैसे लोग रहते हैं यार यहाँ पर। Zentú zaiba zo, baiththá hotár mazé duainna ókkolor muúntu zai no fare. Ki lagibó de mattor ene zailé mottor fusár gorí félaibo. Te étalla hoódde bái, marketot zaite agottú diloré bañdí félaiba. Tói marketot zaiba. Buijjó né? Noóile itar nan ebbar ikká, ar ebbar ikká. Éilla thainte thainte mazottú lungi fári dibi.